Da ni am ddarllen cyn i Rhodri ddod i bregethu, a da ni'n mynd i Mathew yr Wythfed bennod, dyn yn dioddef o'r gwahanglwydd a'r hanes sydd yn dilyn. Dywch i ni wrando ar ein Duw. Roedd tyrfaoedd o bobl yn ei ddilyn pan daeth i lawr o ben y mynydd. Yna dyma ddyn oedd yn dioddef o'r gwahanglwydd yn dod ato a mynd ar ei liniau o'i flaen. Arglwydd, meddai, gellu di fy ngwneud i'n iach os wyt ti eisiau. Dyma Iesu'n estyn i law a chyffwrdd y dyn. Dyna dwi eisiau, meddai, byd lan. Ar eiliad honno cafodd y dyn ei wneud yn holliach. A dyma Iesu'n dweud wrtho, gwna'n siŵr dy fod ti'n dweud wrth neb beth sydd wedi digwydd. Dos i ddangos dy hun i'r offeiriad a chyflwyno'r offrwm ddywedodd Moses y dyled ti ei gyflwyno. Dystiolaeth i'r bobl dy fod ti wedi cael dy iachau. Wrth i Iesu fynd i mewn i Gapernau, daeth swyddog milwr Rhufeinig ato a pledio arno i'w helpu. Arglwydd, meddai, mae'n was i gartref yn gorwedd yn ei wely wedi barlysu, mae'n dioddef yn ofnadwy. Atebodd Iesu, do fiw iachau. Ond meddai y swyddog wrtho, arglwydd, dwi ddim yn deilwng i ti ddod i mewn i'n hun. Does ond rhaid i ti ddweud a bydd fy ngwas yn cael ei iachau. Mae swyddogion uwch fy mhenni yn rhoi gorchmynion i mi ac mae gen i nau filwyr o dana fi. Dwi'n deud dos wrth un ac maen nhw'n mynd, tir dyma wrth un arall ac ma'n dod. Dwi'n dweud gwna hyn wrth fy ngwas ac mae'n ei wneud. Roedd Iesu wedi sefydanu am glywodd beth wedodd y dyn. Meddai wrth yr rhai oedd yn ei ddilyn. Wir i chi. Dwi ddim wedi gweld neb o bobl Israel sydd ar ffydd fel yna. Dwi'n dweud wrthoch chi bydd llawer o bobl yn dod o bob rhan o'r byd ac yn eistedd i'w ledda gydag Abraham, Isaac a Jacob am ddawr un nefol i deyrnasu. Ond bydd dinasyddion y deyrnas yn cael ei taflu allan i'r tywyllwch lle bydd pobl yn wylon chwerw ac mewn artaith. Yna, dwedodd Iesu wrth y swyddog milwrol, dos, cei beth wnes ti gredu allai ddigwydd, a dyna'n union pryd cafodd y gwas ei iachau. Mae Iesu'n mynd i gartref Pedr. Yno gwelodd fam hyfrath Pedr yn ei gwely gyda gres uchel. Cyffyrddodd Iesu ei llaw a diflannodd y tymheredd o'i ganddi, a dyma hi'n codi o'i gwely a gwneud pryd o fwyd iddo. Pan oedd hi'n dechrau nosi, dyma bobl yn dod a llawer iawn o rai oedd yn afal cyffriliaid at Iesu. Doedd ond rhaid iddo ddweud gair i fwrw allan yr ysbrydion drwg a chau pawb oedd yn sâl. Felly, roedd beth wedodd Duw drwy'r proffwyd Eseia'n dod yn wir. Cymerodd ein gwendidau arno'i hun a chario ein hafiechydon i ffwrdd. Diolch i Dduw, a mi air. Osod at ti. Bod arfer? Mae'n hyfryd cael bod yma hefo chi, diolch o'r iawn am y croeso. O'n i erioed wedi clywed y stori am greu canŵ o flaen. Ond dwi'n cofio'r canŵ, a neu beth o'n i'n gael fel plant o canwch. Canŵ a cwch efo'i gilydd. Ond mae'n hyfryd cael bod yma, a diolch i chi am gyfle i rannu hefo chi. Dwi eisiau ei ganolbwyntio ar yr hanes sydd yn nghanol y darlleniad o Mathew bennod 8. Sgwrs rhwng Iesu a'r swyddog Rhufeinig. Ond cyn hynny, dwi eisiau dysgu chi am gymeriad cartŵn. Iawn? Os gawn ni y sleid nesaf yma ni. Tybod faint ohonoch chi sydd yn gyfarwydd â lwy? Dyna ni. Wel, o'n i'n ymwybodol bod hyn yn ei rannu'r gynulleidfa. Achos mae unrhyw un sydd yn ymwneud â phlant mwy beryglus o dan saith, mwy na thebyg yn mynd i fod yn ymwybodol o lwy.
Sa'n rhaid i chi wybod manylion am blwydd a llyfegeth, ydych chi fath o bod. Mi na i egluro wrthoch chi. Mae blwy yn gartŵn poblogaidd iawn o Awstralia, a mae plant i wrth i bodda hefo blwy. A maen nhw yn gartŵns bach, rhyw 7 munud ydyn nhw, ond maen nhw'n wych, achos mae rhieni'n cael mwynhau hefyd. A mae blwy ydy'r ci bach ar yr ochr chwith, ac mae theulu hi gyd yn siarad ac i gyd yn gwn, fel y gwelwch chi. Ond maen nhw hefo acen Awstralia, a hyn sydd yn wych am blwy ydy bob rhaglen ydych chi'n wylio, mae yna wers. Mae yna wers hyd yn oed i oedolion, gwersi ynglyn â amynedd, gwersi ynglyn â profiadau mawr bywyd, a sut ydym ni'n dysgu i ddelio efo profiadau mawr bywyd. Enghraifft, un o'r rhaglenni oedd blwy a tad blwy, mae'n rhaid i ni jecio manylion yma, achos dwi wedi cael cwynion chi. Dwi'n pegethu'r bregeth yma blaen. A nes i gael trefn teulu blwy'n anghywir. A hyn, mi gath o wraig text gyda nhw'n ffrindiau ni, yn dweud, mae'r plant wedi bod yn dod adra, yn dweud bod blwy yn hogi'r hogan di blwy yn mynd i ddiadau. Ond blwy a'i chwaer bingo a'i rhieni hi bandits a chili. A bandits tad blwy wedi cael swydd newydd ac yn gorfod symud tŷ. Ac oedd blwy ddim isio symud tŷ. Ac yn gofyn i'w mam, dwi'n isio symud tŷ, fydd o'n iawn gorfod symud i dŷ arall a mynd i ysgol arall. A mam y blwy yn deud yn gyd yn deimladol iawn, wel, does na neb ohono ni'n licio newid, a da ni'n gwybod os yw'r pethau'n iawn neu ddim, ond da ni'n gorfod mentro. Ac mae'r oedolion i gyd yn meddwl, mae hynny'n wers, da ni gyd yn gorfod dysgu yn dydy. A rheswm pan dwi'n cyfeirio at blwy i weithiau, mae gwersi pwysig yn dod i ni o gyfeiriadau a ddisgwyl iawn yn dydy. Mae yna ddywediad Cymraeg gan y gwirion ceir y gwir. Ond da ni ddim yn mynd i feddwl am gan y gwirion ceir y gwir y bore yma, ond da ni'n mynd i ystyried gwers bwysig o gyfeiriad a ddisgwyl. Achos yn yr hanes ddarllenwyd, mae'r arglwydd Iesu yn canmol rhywun a ddisgwyl, yn dydy. Mae o'n canmol ac yn syfrydan oherwydd ffydd, nid un o'r Israeliaid, nid un o'r Phariseiaid sy'n gwybod yr Hen Testament tu mewn tu allan, na, mae o'n syfrydan oherwydd ffydd un o'r gelyn. Swyddog milwrol Rhufeinig, canwriad Rhufeinig. A mae'r arglwydd Iesu yn pwyntio at i ffydd o ac yn deud mae yna esiampl i ni fan'na. Ac felly, da ni'n mynd i ddysgu gwers o gyfeiriad a ddisgwyl wrth i'r arglwydd Iesu yn cyfeirio. Felly, da ni'n mynd i ystyried be yn union mae hanes yr swyddog Rhufeinig yna yn ei ddysgu i ni heddiw ynglyn â ffydd, ynglyn â pwy di'r arglwydd Iesu, ynglyn â anghenion ni'n hyn. Mae'r hanes yn digwydd yn dref Capernaum. Ac mi oedd honno ma'n debyg yn dref garrison bwysig ar gyfer yr ymerodraeth Rhufeinig. Felly dydy o ddim yn syndod bod Iesu yn dod ar draws un o'r milwyr Rhufeinig hynny. A da ni'n tybio yn ôl y cyd-destun, a nid cefndir i ddewig o'n iddo fo, ond cefndir o grefyddau eraill cenhedlig. Bosib wedi dod o Lebanon neu Syria, felly da ni yn yr rhan o'r byd, da ni'n clywed nifer o straeon torcalonus ar hyn o bryd. Ac wrth i'r sgwrs yma gychwyn, dwi eisiau chi ystyried yn ddynol lle oedd yr awdurdod, gan pwy oedd yr awdurdod. Iawn? Chos mae gennym ni'r swyddog milwrol Rhufeinig, y canwriad yna, gair canwriad yn awgrymu bod mae gant o bobl o dan i awdurdod o. Pan oedd y dyn yma yn rhoi gorchmynion, mi oedd pawb o'i gwmpas o'n gorfod i fyddhau. Os nad oedd nhw'n i fyddhau, watch out. Achos oedd holl rym ac awdurdod yr ymerodraeth Rhufeinig tu cefn iddo fo, ac os oeddech chi yn fab i Saer o Nazareth, faint awdurdod oedd gan Iesu fan'na. Felly, mi fysa bobl wedi gweld y sgwrs yma yn mynd ymlaen yn gweld un llawn awdurdod ac yr un a gallu, y canwriad, ac un ohono ni.
dyn cyffredin fel agorodd yr arglwydd Iesu yn ymddangos trwy lygad ddynol. Ond wrth i'r hanes mynd yn ei blaen, da ni'n gweld y dynamic yma yn newid yn llwyr. Mae lle mae'r awdurdod, lle mae'r gallu, lle mae'r grym yn sydyn iawn yn symud o un cymeriad yn yr hanes i'r cymeriad arall. A mae hwnna yn ddihun yn mynd i fod yn wers allweddol bwysig i chi a fi. Felly, beth sy'n digwydd? A beth yn benodol am y swyddog miwrol yma, yr canwriad sydd yn nodedig? Wel, i ddechrau, dwi eisiau i ni ystyried bod yr canwriad yma, y swyddog miwrol yma, yn cydnabod ei gyfyniadau. Mae o'n cydnabod ei gyfyniadau. Mae o'n dod at Iesu hefo i statws, hefo i awdurdod, ond dydy o ddim yn pwysleisio hynny o gwbl na ddim. A deud y gwir, mae o'n dod ato fo ac yn iselhau ei hun. Pam? Achos mae o mewn ar gyfwng. Ar gyfwng sydd wedi cyffwrdd y gwas yma. Y gwas yma yr oedd o'n sôn amdano fo yn adnod 6. Arglwydd dennau wrth Iesu, mae gwas i gartref yn gorwedd yn ei wely wedi barlysu, mae'n dioddef yn ofnadwy. Mae o'n gweld y sefyllfa o'i flaen o, mae o'n gweld pa mor argyfyngus ydy hi, a mae o'n mynd at rhywun arall. Mae o'n mynd at Iesu. Hwn ydy'r dyn, mae wedi arfer rhoi ordos. Mae wedi arfer rhoi gorchmynion, ac mae benderfyniadau fo yn sortio broblemau allan. Ond yn y sefyllfa yma, mae o'n gweld nad ydy o'n gallu gwneud hynny. Dydy'r ffaith bod gyda fo awdurdod cesar ei hun trwy i orchmynion, ddim yn golygu dim byd oherwydd cyflwr i was treueddus, ac felly mae o'n gorfod cydnabod i gyfyniadau, a dyna beth sydd yn ei achosi fo i fynd at Iesu yn gofyn am gymorth Iesu. Yn wir, mae o'n gweld nid yn unig y cyfyniadau ar y sefyllfa do'r calonus yma, ond mae o'n gweld y cyfyniadau yn pwy ydi o'i hun unwaith. Sylwch yn adnod 8, sut mae o'n cyfeirio at y fo'i hun. Ond meddai'r swyddog wrtho, arglwydd, dwi ddim yn deilwng i ti ddod mewn i'n hi. Does ond rhaid i ti ddweud a bydd fy ngwas yn cael ei iachau. Meddwch beth i arwydd o cad be mae'n dweud yma. Dwi ddim yn deilwng i ti ddod i'n hi, gna di rhywbeth a wneith o ddigwydd. Does o ddim sefyll ar ei statws o dweud yn enw cesar iachad un yma. Na. Mae o'n darstw i hun. Mae o'n cydnabod, dwi'n mynd hyn i bydd, ond mi wyt ti yn gallu newid y sefyllfa. A mae hwnna yn wers bwysig i chi a fi'n dydy. Pan ydym ni'n cwestiynu pethau sydd yn digwydd i ni, pethau sydd yn digwydd i'n teulu ni, yn hytrach na bod ni yn meddwl mewn terma be allai i wneud, sut allai i sortio pethau allan, a dibynnu yna ni'n hynny'n trwy'r amser, rhan allweddol o fywyd y Cristion ydy gallu cydnabod yn gwendid ni, yn angallu ni i wneud pethau, a gwneud hynny wrth droi at yr arglwydd Iesu. Yn wir, mae'n rhan o'n profiad ni wrth ni ddod i adnabod Iesu Grist os da ni'n hynny, o'n i'n deud wrth gael sgwrs efo Arfon, mod i wedi cyrraedd y brifysgol yn Aberystwyth, ac yn sydyn iawn wedi sylweddoli bod Cristnogion eraill o'r un oed a fi, bod gyda nhw reality yn ei perthynas nhw bod Iesu Grist nad oedd gen ni. Ac wrth ddarllen mwy o'r Beibl, wrth wrando mwy arnyn nhw, mi ddes i sylweddoli, nid yn unig bod gyda nhw rhywbeth nad oedd gen ni, ond mod i yn eithriadol o falch. Mod i yn gwneud esgusodion dros anwybyddu Duw, a mi ddos i'r pwynt yna sylweddoli mod i, fel mae'r Beibl yn disgrifio ni'n bechadur, a mod i angen Iesu Grist yn ddirfawr. A dydy hwnna ddim yn brofiad dymunol i fod yno fo cael eich argyhoeddi gan yr ysbryd glân, ond mae o'n gam allweddol i'n tynnu ni lawr i ni allu bod yn onest.
Bod yn onast efo ni'n hunin, bod yn onast o flaen Duw a dweud, arglwydd, dwi ddim yn heiddi yn byd, dwi ddim wedi dod a fy record wych chi o fyw, ond dwi'n dod fel ag yr ydw i at y ti, helpa fi, please. Helpa fi yn fy angen mawr. A meddyliwch, i ni, boed ni mewn amgylchiad anodd ar hyn o bryd, boed ni yn meddwl bod bywyd yn mynd yn o lew, mae Iesu Grist yn gwahodd ni i ddod at o'n dydy. Ond meddyliwch sut mae Iesu yn gwahodd ni. A be ydy'r adnod enwog lle mae Iesu yn gwahodd pobl i ddod at fo yn Efengyl Mathew. Dewch ata i bawb, be di diwedd yr adnod? Dewch ata i bawb, be dwi'n dod at ymwneud sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm. Dewch ata i bawb sy'n flinedig ac yn llwythog oedd yr hen gyfeithiwr, ynde, a hofi orffwys i chi. Mae o'n gwahodd pobl i ddod gan gymryd y ganiataol bod nhw'n gwybod bod nhw mewn angen, bod nhw mewn trybini. Pa mor hyfryd ydy na felly mae Iesu'n yn gwahodd ni. Nid deud, sortiwch eich chi allan gyntaf, rhowch drefn ar eich bwyd, a wedyn dwch ata i. Dwch ata i fel ydych chi. Cydnabyddwch y cyfyngiadau sydd yn eich bywyd chi. A'r gwir ydy, i ryw radda, da ni'n edrych ar y swyddog Rhufeinig yma, a da ni'n gallu gweld chwarae teg iddo fo. Mae o wedi mynd a gofyn ar ran rhywun arall. A mae'n gallu bod yn hawdd gweld angen pobl eraill yn ydy. Mae'n hawdd i ni edrych o gwmpas, a da chi'n gallu gweld anghenion gwahanol bod yn ariannol, o ran perthynas, a da chi'n gweld Mae chi ffrindiau yn y teulu yma, mae bywyd nhw ar chwal, a mae'n hawdd gweld hynny. Ac wrth wneud hynny, yn aml mae'n hawdd canolbwyntio i anghenion nhw ac anghofio'n angen ni yn dydy. Mae'r Beibl yn wych, achos mae'n pwysleisio yn dyletswydd ni o falu am y gilydd, ac i fod yn cario beichiau'n gilydd, ac i weld angen pobl eraill. Ond ydy o byth yn deud, ac wrth i chi wneud hynny, sy'n eisiau chi feddwl gan eich chi? Mae'r ddau bwyslais yna yn dydy. Anghenion yn gilydd, ond yn anghenion ni'n hunin hefyd. So ddim esgusodi hynny. Siwr bod ar un eich chi'n gyfarwydd ar comediwr Albanaidd Billy Connolly. Ac mi oedd y hanes diddorol iawn am Billy Connolly, achos mae'n diodda o gyflwr Parkinson's, dwi'n meddwl. Ie, Parkinson's. Ac yr hanes diddorol oedd sut y cafodd o diagnosis o Parkinson's, ella bod yna enwch chi wedi clywed yr hanes. Mae'n debyg na beth ddigwyddodd oedd bod Billy Connolly mewn gwesty yn Los Angeles ac yn cerdded ar draws y lobby, a dyma na ddyn yn dod ato fo, ni'n nabod o, dyn yn dod ato fo ac yn ei gyfarch ac yn dweud, dwi'n doctor a dwi wedi gweld nifer o gleifion efo Parkinson's, a mae osgon o'n cerdded yn debyg iawn i sut wyt ti'n cerdded. Ella well i ti fynd at y doctor i gael profio. A dyna ddigwyddodd yn wir. Oedd y dyn yma, oedd jyst i gweld Billy Connolly yn cerdded wedi spotio rhywbeth ynddo fo ac wedi annog o ac ni ath o i gael diagnosis. Mor hawdd wedi gweld pethau mewn pobl eraill. Ond wrth i ysbryd flan oedd ar waith mewn yn agitatio ni, ond mae o hefyd yn gwneud i ni gydnabod yn angen yn hynny. Be amdana ni? Be ydy'r pethau yna yn ein bywyd ni, da ni wedi dod i arfer hefo ni? Bwysio dan y carpad, ydy o'n bwys, ydy o'n watch. Ond pawb arall i ddath. Da ni'n canolbwyntio arno fo, am i hi. Mae Iesu Grist wrth yn galw ni fel ag yr ydyn ni, i ddod at o, i brofi yr adnewyddiad y bywyd, yr iachad sydd ond yn dod yn Grist. A'r cam cyntaf ydy bod ni'n cydnabod yn cyfyniadau yn angen yn pechod yn hynny. Ond yr ail, nid yn unig da ni'n gweld hynny y gostyneiddrwydd yn yr gwas milwrol Rhufeinig yma, mae o hefyd yn gweld rhywbeth arbennig am yr arglwydd Iesu ydy. Wel, da ni'n gwybod yn union be, a mae yna rydelwch hyfryd yn hynny. Oedd y milwr yma wedi clywed straeon gan bobl eraill allan? Neu oedd o wedi bod, dwi'n gwybod be oedd i patrwm milwrol nhw, oedd o wedi bod yn patrolio o gwmpas Capernaum ac o bosib wedi gweld Iesu'n iachau pobl eraill?
Ac wedi rhoi dau efo'i gilydd yn meddwl, mae genna i was, does na neb arall yn gallu cael, allan i fynd at Iesu. Ond o'na rhywbeth atyniadol, o'na rhywbeth arbennig am Iesu beth. Nes bod y gwas yma wedi iselhau i hun ac wedi pledio arno fo i ddod i helpu i was. Adnod 6 yma. Arglwydd, mae'n was i gartref yn gorwedd yn ei wely wedi barddlysu, mae'n dioddef yn ofnadwy. Atebodd Iesu, do fi iachau. Ond meddai'r swyddog wrtho, arglwydd, dwi ddim yn deilwng i ti ddod i mewn i hi, does ond rhaid i ti ddweud a bydd fy ngwas yn cael ei iachau. Mae swyddogion uwch rhwng hen yn rhoi gorchlynion i mi, ac mae gen i ddilwyr o dana fi, dwi'n deud dos wrth un ac mae'n mynd. Ti'r dyma wrth un arall ac mae'n dod. Dwi'n dweud gwna hyn wrth fy ngwas ac mae'n ei wneud. Chi'n gweld beth mae'n dweud yma? Mae wedi gweld rhywbeth arbennig yn Iesu, ac mae o'n gweld yn Iesu Grist rhywbeth o awdurdod y mae o'n gyfarwydd ag o. Mae o'n dall chain of command, dydy. A mae o'n gwybod bod yna fo awdurdod, ond mae hefyd yn ymwybodol bod yna bobl uwch i ben o. Ac mae o'n deud wrth Iesu, mae gynnu'r fath hyder yn dy allu awdurdod fi, ti'n yn gorfod dod i weld y gwas yma. Mod i ti ddeud gair lle wyt ti, a mae gen ti fath allu ac awdurdod, a dwi'n credu y gallu di iachau o. Fel, a pan ydw i'n deud rhywbeth mae milwyr i'n gorfod gweithredu, dwi'n trystio dim ond deud y gair, ac mi fydd afiechyd dinistriol y ngwas i wedi diflannu. Ac mae Iesu yn sefydlan yn dydy. A meddyliwch, pan mae'r Testament Newydd, pan mae'r Efengyla, yn disgrifio bod Iesu Grist wedi sefydlannu efo rhywbeth, mae o'n rhywbeth i ganolbwyntio yno. Pam? Be di'r peth yma sydd wedi sefydlannu Iesu? Wel, bod y dyn yma yn nabod rhywbeth am yr arglwydd Iesu nad ydy lot o bobl eraill wedi gallu weld. Oes, mae gynnu fo yr awdurdod yna lle mae dim ond deud y gair a mae'r afiechyd yn cael ei iachau. Dim ond deud y gair a mae'r storm yn tawelu. Dyna pwy di yr arglwydd Iesu. Dyw yn y cnawd. A mae'r gwas Rhufeinig yma, heb o cefndir Hen Testament, yn gallu gweld hynny trwy ffydd. A dyna pam mae'r arglwydd Iesu yn ei ganmol o. Be dyna ni? Sut ydyn ni'n gweld Iesu Grist? Be di'r olwg sydd ganddo ni arno fo? A nid gofyn ydw i fel cwestiynau sy'n sylw, a bod eisiau atab, wel nath Iesu Grist dweud hyn? Na. Be di'ch golwg chi ar Iesu Grist sydd yn nerthu eich ffydd chi bore yma? Sut ydych chi'n meddwl am Iesu Grist yn eich ofna, yn eich ansicrwydd am sefyllfa deuluol, efallai bod gennych chi apwyntiad doctor yn dod a ydych chi'n siŵr o'r canlyniadau? Sut mae pwy di Iesu Grist yn helpu chi rwan? Achos dyna ydi o, i'r Cristion, mae gennym ni ffydd sydd ar y sail, gwirionedd hanesyddol, ond mae Iesu Grist yn byw heddiw, ac yn waradwr byw i ni heddiw, ac mae allu a'i awdurdod o i fod yn gysur i chi a mi sydd yn credu yn efo heddiw, yn yr amgylchiadau da ni'n wynebu heddiw. Dyna da ni'n weld yn yr milwr Rhufeinig yma. Ac mae o yn wir yn dydi, mae'r arglwydd Iesu a gallu ac awdurdod i gyffelib. Oedd gyda i glwb ieuenctid nos Wener oedd. Nes i ofyn cwestiwn i'r ieuenctid, pwy di'r person mwyaf pwerus sydd yn byw heddiw? A mi ges i atebion o'n i ryw hanner disgwyl, Taylor Swift o'n un. Ac oedd yr hogia ddim yn licio hynna, felly ddath yw'r hogia ddeud Lionel Messi. A nath na un o wedi meddwl chydig bach mwy ddeud yn Betrisgar, rwy'n fel Putin. Bechod, mi ddweud ni, dwi'n eisiau dweud hyn, ond rwy'n fel Putin ac yn ôl ma hwnna'n atab doeth, achos mae mewn gwlad arall, a os o'n efo'n gallu stopio nhw felly yn dynol, mae gen nhw fel durdod. A wedyn eisiau ofyn, o beth sy'n wir am bob un o'r bobl yma?
gwir ydy, maen nhw gyd yn mynd i farw. Ond mae'r arglwydd Iesu wedi concro marwolaeth trwy atgyfodiad. Ac mae o'n fyw heddiw yn achub, yn merthu, yn arwain i bobl a'i eglwys ledled y byd. Ac mae o'n gysur i ni, hyd yn oed pan mae'n corff ni'n dirywio fel yn achos yr gwas trian yma, yn dydi? Wel, dydi Iesu ddim yn gaddo iachau pob ar iechyd i ni. Mae o'n gallu achub, mae o'n gallu iachau, ac mae o'n digwydd yn achosyddol, ond mae o'n arfo yn iachau ni'n gragowyddol, yn dydi? Ac mae o'n gwneud hynny trwy'r hyn mae o'n gwneud yn mynd i groes Calfaria yn ein lle ni. A nathon chi sylwi ar pa adnod nathon ni orffan yn darlleniad. Mae Mathew yn gelfydd iawn yn rhoi i Efengyl at ei gilydd, yn dydi? Da ni'n cael 3 hanes am Iesu iachau gwahanol bobl. Y dyn gwahan glwyfus iachau y Gwas y Canwriad, ac yn iachau mam yn hyfrath Pedr a nifer o'r eraill. Ac mae Mathew yn gorffan yr adran hefo dyfyniad o Eseia 53. Mae'r dyfyniad o Beibl Cymraeg Diwygiedig. Eto, ein dolyr ni ac ymerodd, a'n gweilef ni a ddygodd. A minnau ni gyfrif wedi glwyfo a'i darog am ddew a'i ddarosgwr. Mae'r adnodau yna ni, da ni'n gysylltu â'r Pasg, ydy? Y gwas dioddefus yn wynebu hyd a barn Duw am ein pechod ni, sydd yn wir, ond felly ni weld yn ehangach, mae Iesu Grist wrth farw ar y gwrs yn cymryd y llynast, yn cymryd y poen, yn cymryd dinistr yn byd syrthiedig ni i gyd am y fo'i hun. Ac wrth y farwolaeth a berthol hynny, yn cynnig bywyd, yn cynnig iechyd, yn cynnig heddwch tragwyddol i ni ac i'r holl genedigaeth. Achos yn rhan o'r gobaith Cristnogol, mae'r ffaith bod ni'n cael perthynas dragwyddol hefo Duw yndi, ond yn ehangach, mae gennym ni gobaith o nef newydd a deiar newydd, lle mae'r hen bethau wedi mynd heibio. Darllenwch datguddiad 21. Hwna di gobaith y Cristion o fywyd tragwyddol, lle mae'r pethau sydd yn styrbio'n profiad i rwan di mynd pam mae Iesu di sortio nhw i gyd allan trwy dywall i waed i hyn. Darwyn sydd yn helpu fi os da ni'n mlaen i'r llun nesaf. Dwi'n gwybod os ydy o yn gyfleol, a dwi'n ddim yn gyfleol llawn, wrth gwrs. Ond dwi'n gwybod os da chi wedi gweld peiriannau fel yma. Mi fyddwn ni'n clywed yn aml am lygredd mewn llynnoedd, mewn moroedd, ac mae yna rhai nelis yna yn ymdrechu i hawl plastigion a llanas at ei gilydd. A dyma ni un esiampl, dwi'n meddwl mae'n isel dirwedd mae o. Felly beth sy'n digwydd ydy mae'r peiriant yma mynd dros y dyfroedd ac yn hel ysbwriel i gyd ac yn ei gasglu o. Awgrymu wrthych chi, pan da ni'n meddwl am be mae Iesu'n neud ar y gros, dyna mae'n neud. Mae o'n llyncu fel petai yn pechod ni, yn euogrwydd ni, yn hunanoldeb, yn poen yr anghyfiawnder sy'n ei wneud. Mae'n gymryd ei gyd am y fo'i hun ac yn ei waredu fo wrth iddo fo farw ar y gros. Fel bod pawb sy'n ymddiried yn y fo yn cael profi y glendid sy'n wedyn yn dod o fod yn perthyn i Iesu. Ac yn cael y gobaith sicr y bydd yna, nid y llanast yn hwnnw i gyd yn mynd, ond y glendid, y bywyd, y gobaith sydd yn dod am dragwyddoldeb, rhesynoldeb Crist a'i bobl. Felly mae'r canwriad yn cydnabod i gyfyniadau. Mae o'n gweld rhywbeth arbennig am Iesu. Ac fwyaf amlwg, mae o'n gofyn ac yn trystio yn Iesu Grist yn dydi. Sylwch ar ieithledd o pan mae o yn siarad efo Iesu. Mae o'n pledio arno fo, yn dyheu am Iesu Grist wneud y peth yma. Adnod 10, roedd Iesu wedi syfrdanu pan glywed beth wedodd y dyn. Meddai wrth y rhai oedd yn ei ddilyn, wir i chi, dwi ddim wedi gweld neb o bobl Israel sydd â ffydd fel yna. Dwi'n deud wrthych chi, bydd llawer o bobl yn dod o bob rhan o'r byd ac yn eistedd i lawr i gledda gydag Abraham, Isaac a Jacob pan ddawr i nefol i dirnysu.
ond bydd dinasyddion y deyrnas yn cael ei taflu allan i'r tywyllwch lle bydd pobl yn wylon chwerw ac mewn artell. Yna dywedodd Iesu wrth y swyddog milwrol, dos cei di beth nes di gredu allai ddigwydd, a dyna'n union pryd cafodd y gwas ei iachau. Mae yna symboliad i chi a fi drystio Iesu Grist, hefo sefyllfaoedd yn unig wynebu heddiw. Mae yna symboliad i chi a fi heddiw drystio yn unig yn llwyr i'r arglwydd Iesu, yn y iogrwydd, yn y dryswch, hyd yn oed yn y ansicrwydd ynglyn â beth sy'n digwydd i ni. A mae yna rybydd i ni gan Iesu Grist. Rybydd i ni, rhag i ni feddwl bod ni'n un o'r bobl sydd mewn yn ddinasyddion y deyrnas. A mae o'n rybydd difrifol gan Iesu. Mae pobl sy'n meddwl bod nhw'n sortid, dwi'n angen help, dwi'n iawn. Nhw ydy'r bobl fydd yn gwrthod Crist ac yn gwrthod cael dod mewn i'r deyrnas. Lle mae'r bobl anisgwyl yma, y bobl sydd ella oddi allan yn edrych fel bod eu hynny bydd ein bobl ddiw, nhw fydd yn cael ei derbyn achos nhw ydy'r ei sydd yn dod fel ac yma nhw ac yn trystio'n llwyr yn Iesu Grist. Peidiwch byth bod mor hunan ddibynnol nes bod chi'n perswadio chi'n dwi'n angen gras Duw, dwi'n angen Iesu Grist. Achos gwrthod Crist ydyn ni pan ydyn ni'n meddwl felly. Ac mae o'n dentasiwn i ni. Mae o'n dentasiwn a dyna pan bod rhybuddion Iesu mor glir yn y Testament Newydd. Be da ni'n gwneud fel Cristnogion? Dod fel ag yr ydyn ni a pwyso ar Iesu Grist. Trystio'n llwyr yn fo ar hyn mae o di wneud drosto. Dwi'n gwybod ydych chi'n parhau yr hen arferiad pan ydych chi'n mynd ar wyliau o ddeud wrth'ch cymdogion bod chi'n mynd i ffwrdd. Ac estalwm, dwi'n siŵr sydd dal yn digwydd rwan. Ond estalwm, mi fysa chi'n mynd ar wyliau ac yn deud wrth'ch cymdogion bod da ni'n mynd i ffwrdd am wsos. Fysa ti'n fodlon edrych ar ôl y ci. Fysa ti'n fodlon rhoi dŵr i'r blodau. Wrth i chi ofyn hynny, be ydych chi'n gwneud ydy, ydych chi'n rhoi bywyd eich ci, neu'ch bysgodyn air, neu'ch planhigyn, yn wylo rhywun, allach chi'n trystio yn nhw. Ac os ydych cymydog chi yn ddi-feddwl ac yn anghofio, ddigon tebyg fydd gynnoch chi ddim bysgodyn air byw ar ddiwedd. Sori, i'ch brawch chi. Ond dyna sy'n ymwneud, da chi'n llwyr ddibynnol ar fod y person ydych cymydog chi yn gweithredu yn ôl i newid. Ac mewn ffordd syml iawn, dyna be ydy ffydd y Cristion. Sgynna ni ddim ffydd yn yn gallu ni sortio bob peth allan. Sgynna ni ddim ffydd yn yn gallu ni i sicr cyflawni cyfraith yw, achos da ni gyd yn mynd i bethu mewn ffyrdd gwahanol. Da ni'n trystio bod Iesu Grist wedi gwneud y cyfan sydd angen a mwy drosom. Yn maddran pechodau, yn cymryd yn pechod ni arno fo'i hun, yn cymryd yn ofna ni arno fo'i hun, yn trechu marwolaeth drosom ni, ac yn rhoi bywyd newid i ni trwy'r ysbryd glân. Fel y gallwn ni fyw bywyd yn ei ddilyn o, ac yn ei drystio fo bob dydd. Achos pan ydym ni sôn am ffydd fel Cristnogion, yndi mae o'n ffydd ddechreuol, lle da ni wedi parhau ac yn troi cefn ar yr hen fywyd ni, ac yn rhoi yn bywyd i Iesu. Ond mae bywyd y Cristion yn bywyd o ofyn a trystio Iesu Grist ddydd ar ôl dydd. A dweud sori am y llanos da ni'n gwneud ddydd ar ôl dydd. A mae Iesu yn fôn ac yn cadw iair. Da ni fel pobl, y gorau hwnna ni, yn mynd i fod yn anodau. Ac yn mynd i ddweud, wrth gwrs, mae'n dŵr i dyfodau ddim, a wedyn yn cael sosbrysyn o, whoops. Well, i brynu bod ein tebyg i gymryd i lefa. Mae'n digwydd mor anodd. Ni felly mae'r arglwydd Iesu. Mae o'n ffyddlon i wair. Ac mae o'n deud wrth y gŵr yma, boed i ti fel y credais. A mae o'n iachau. Peidiwch â gadael i'ch siomedigaethau chi mewn pobl droi yn rwystyr rhag i ni drystio ar arglwydd Iesu i llwyr. Neithwch eich gadael chi lawr. Neithwch siomi chi yn wir hyd yn oed pan ydych chi'n cael profiadau anodd a ydych chi'n cwestiynu bethau, yng Nghrist mi neithwch cynnal chi a chnerthu chi a dangos i raioni chi yn hyd yn oed y dyffryn tywyll chi. Achos yr arglwydd yw ein bigel ni. A meddylwch wrth i ni orffan, sut oedd Iesu yn annog i ddisgyblion yn y bregaeth ar y mynydd. Nid
gewch chi weld be ddigwyddith, ella wneith pethau droi allan yn iawn. Na, y symboliad ydy gofynnwch ac fe roddir i chwi. Ceisiwch ac fe gewch curwch ac fe agorir i chwi. Oherwydd yma pawb sy'n gofyn yn derbyn ar sawl sy'n ceisio yn cael ac un sy'n curo agorir y drws. A sylwch be mae'n dweud wedyn. Pwy ohonoch os bydd ei blentyn yn gofyn am fara ar ei iddo garreg? Creulondeb fysa hynny. Neu os bydd yn gofyn am ddysgodyn ar ei iddo sarf? Pa riant fysa yn gwneud rhywbeth mor ofnadwy i'w blentyn maen nhw'n gofalu amdano? Am hynny, os ydych chi sy'n ddrwg yn medru rhoi rhoddion da eich plant, gymaint mwy yr un i'ch tad sydd yn y newydd, bethau da i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Mae Duw yn dda. Mae Duw am yn bendithio ni, ond mae gan i ni droi at Iesu Grist a gofyn a trystio ymddiried yn ei hunin iddo fo. Fod i'r ceidwad. Fod i'r unig un sydd yn achub, yn iachau, yn rhoi nerth a chysur i ni, a chi'n chwilio bethau yn y byd, ond maen nhw i gyd yn annigonol. Christ ydy'r un cwbl ddibynadwy, cwbl ddigonol ar gyfer yn anghenion dyfnau. Dwch chi glywed y neges gan yr ysbryd glân i ni bore yma. Dwch chi ddysgu gwers o ffynhonnell anisgwl trwy'r canwriad, y swyddog milwrol Rhufeinig. Cydnabod yn cyfyngiadau. Gweld pa mor wych ydy'r arglwydd Iesu. Gofyn a trystio ni fo a profi o'r bendithion di-ben draw ddaw i blant Duw trwy'r ras. Dwch ni ei meddio. O arglwydd Duw, da ni yn cydnabod mor hawdd ydy hi i ni droelli mewn ofyna, mewn ansicrydd, a mor hawdd ydy ni wynebu sefyllfaoedd dyrys a methu gweld yn ffordd allan ohoni. Arglwydd dysgu ni, nid i chwilio am atebion yn ddefnyn ar ein hunin, nid i ymddiried yn llwyr mewn syniadau neu bobl eraill yn hytrach. Yn dras, bydd ar waith yn y calonau ar yn eneidiau ni fel bod ni'n gweld Iesu yn ei ogoniant, yn ei dynerwch, yn ei awdurdod a iallu di-gyffelyb. A cymell ni i ddod yn ostyngedig yn angen mawr, yn gofyn arglwydd helpa ni, arglwydd maddau ni, arglwydd iachau ni yn dragowydd trwy'r aberth mawr nes di ar Galfaria. A diolch arglwydd, bod ni'n gorfod chwilio'r fformula, bod ni'n gorfod deall pob peth, a ni'n mond yn gorfod dod yn fwynedig ac yn llwythog wrth ildio i ti a chael y gorffwys dwfn hwnnw i'n heneidia. Gymell ni felly i droi at Iesu, i brofi bywyd newydd, i brofi gobaith a llawenydd ym Mhrist ei hun. Derbyn y clod am nawr ni, a maddau ni bob peth fod abai, wrth i ni ofyn hyn yn heiddi at Iesu Grist i hydwyd. Amen. Amen.